Biz bardığımız Mekençil partiyasını koldoyuz. Ben birinciden Kırgızdın jaranımın, ikinciden enemin. Günösüz yatkan Dede Alatoğlu'nun möngülü başınday bolgon. Ak kalpak görüngen balabız abakta jatat. Kırgız elim, men silerge kayrylat elem. Mına bir ay biz degen karantinde jatkanda üy türmede jatıp başыңardan öttü. Üy türme baldarыңар janында, üygөр üstüngөрдө. Bul balabız bolsa Satır Japarov özünün kızıkçılığın, baldarının, bir tuğanların kızıkçılığın. Ekinci orga koyup bizdin müdö üstü Kırgız mamleketi tüptөгөндүк үчүн, Kırgız mamleketi uşondan ары жашап кетиш үчүn dedi abakta oturat. Kuday uşonun metin arı kılsın. Günösü bolsa bir jön ele. Taza öz üstün balabız uşo türmödө oturganda ошону bir муштумга tüyülüp колдоп албасак биздин эмнебиз эл? Эл деп отурган баланы, жер деп отурган баланы биз колдошубуз керек да. Ал тиги баягы эме ырда айткандай сен оруба, мен оруйун ата журт деп жаткан балабызды колдосок, bir муштумга tüyülüp Mekençil партиясын колдойбуз. Колдогула кыргыздар, колдойбуз. Колдойбуз бу. Mekençil партиясы канчачы номер? 2. Мен өзүм как координатор, Жашылдар партиясынын координатору Каракол шаарындагы. Биз Каракол шаардын координатору болгон себептен экинчисинен биздин мүчөлөрүбүз бар, өзүнүн Жашылдар партиясынан. Ошол жигиттер бол баарыбыз биз өзүбүзчө сүйлөшүп, биздин оюбуз, биздин идеологиябыз бир келгендикне байланыштуу биз Садыр Жапаровду биз колдойбуз деп чечтик.